Bonswar, nou bilten pour sa Dimans le 12 Out, bann gran tit pour konmanse. Sesel in aprann bokou lo bann nouvo devlopman ki in annan konsernan HIV sida. Sa in atraver 22yenm konferans enternasyonal lo sida ki'n fer Amsterdam ant le 23 e 27 Zilyet. Tenm pour sa konferans sa lannen ti Breaking Barriers, Building Bridges, e in anmenn latansyon lo bezwen pour en lapros baze lo drwa pour kapab efektivman ariv kot bann popilasyon kle atraver lemonn, kot sa lepidemi pe kontinyelman ogmante. Sa konferans Amsterdam ti asiste par anviron 1800 delege sorti dan 137 pei atraver lemonn. Sesel ti ganny reprezante kot sa konferans par en delegasyon set dimoun ki ti dirize par Dokter Anne Gabriel, ki Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sida. Sirtou dan bann gran konferans koumsa, nou al bokou aprann ki pe arive e pour nou kapab anmenn sa leksperyans dan nou pei. Dan larezyon, pour dir ki Sesel ti annan pli gran delegasyon parmi bann zil dan Losean Endyen. E alor, i tre enportan ki nou met nou azour avek bann gran devlopman o nivo HIV dan lemonn. E zis pour dir ki sa konferans i pli gran konferans ki annan lo en size lasante ki fer dan lemonn e i fer tou le 2 an. Ti konmanse an 1985, e tou le 2 an nou fer sir ki tou sa bann dimoun i zwenn, bann serser, bann pasyan, bann dokter, ners, bann lezot dimoun, menm bann fanmir, i vini pour nou konnen ki pe pase dan lemonn HIV e ki mannyer nou kapab amelyor nou sitiasyon, pa zis o nivo tretman, me sirtou o nivo prevansyon. Dokter Gabriel i dir ki Sesel i annan ankor bokou travay pour fer pour ariv lo sa target zero ka lenfeksyon HIV par 2030. Sa akoz ki zot pa pe adres ase bann popilasyon kle. Popilasyon kle i bann group ki bann travayer lasante i war pli difisil pour zot aborde. Par egzanp, i annan bann zonm ki annan relasyon seksyel ek zonm, i annan bann dimoun ki servi drog, i annan bann dimoun, bann workers, bann sex workers, bann travayer seks, e bann youth, bann zenn, i bann dimoun konmsi ki pe ganny plis afekte, me pa neseserman pe ganny adrese dan en fason apropriye. E sa menm parey la nou annan, parey Miss Melanie ki travay tre pros avek bann zenn, nou annan Miss Sabrina ki travay tre pros avek bann zafer prevansyon. E zot osi, zot kapab kontribye en pe pour gete ki mannyer nou pou kapab amelyor nou sitiasyon dan sa bann popilasyon. En lot dimoun ki ti form parti delegasyon Sesel kot sa konferans i Sabrina Mousbe, ki manager progranm sida kot Minister Lasante. Parey dan tou pei, letan bann expert in prezante dan sa konferans, napa okenn pei ki pe fer ase. I annan pour diferan rezon, i annan resours imen, napa ase resours imen, napa ase dimoun ki kalifye, larzan i en issue. Parey nou konnen, lontan bann lorganizasyon, UNAIDS, WHO, lezot ti pe fund bann pei, be aparaman, bann dernyen lannen, sa bann funder pe pull out. Zot pa pe war i en priyorite pour zot fund pour HIV, me selman, lo lot kote, nou'n war ki dan bann pei, sa bann gouvernman pe met plis larzan dan progranm. Me selman, i pa vedir ki ase. OK, so nou bezwen rod bann fason pour nou kapab bous sa trou ki annan avek servis ki nou pe donnen e servis reel ki pei bezwen. Miss Mousbe i dir ki gouvernman Sesel i mete larzan dan progranm HIV sida, me i dir ki lafason ki sa larzan i ganny distribye i reste en problenm. Sa i akoz finansman i ganny mete plis dan tretman ki dan prevansyon. Miss Mousbe i fer resorti ki pandan sa konferans, zot in vwar bann nouvo teknolozi pour fer tes sida ki Sesel pa ti pe mazinen ki annan. Par egzanp, i nouvo HIV self-test. En kalite ki profesyonnel lasante i kapab servi, e en kalite ki sa dimoun i kapab servi dan lakour. Nou pe esey, depi ler nou'n vini, nou pe konmans fer bann advertise, nou pe esey advocate pour ki kekfwa Minister Lasante i kapab purchase, akoz i pli fasil pour servi, i reliable e i cost effective. Ki fason ki cost effective, ki letan nou al fer outreach, nou bezwen anmenn en lab technician ek nou. Si mas popilasyon i gran, nou bezwen anmenn de nurse or trwa nurse, nou bezwen anmenn sereng, zegwi, reagent. Be from now on, si an ka nou pe al fer en rapid testing, nou bezwen anmenn zis sa, e ki fasil pour servi, dan plas pik dimoun pour tir disan, annan en swab ladan, ki ou pas lo zansiv anler, ou vir lo lot kote, ou pas lo zansiv anba, e dan sa pak, i annan en pti buffer, en pti solisyon, ki ou bour sa swab ladan, ou les li apepre pour 15 a 20 minit. Lazans pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR, i entrodwir progranm Methadone Low Threshold lo Praslin. Sa i en nouvo progranm pour tret bann viktim eroin avek methadone lo en doz pli feb, konpare avek progranm ki pe ganny enplimante aktyelman dan Dove Centre, avek bi pour redwir lakantite dimoun ki lo lalis espere pour ganny akse avek servis detox. Sa progranm, ki'n deza konmanse lo Mahé depi Me, ti lanse kot Dove Centre Amitié dan prezans Sef Egzekitif APDAR, bann profesyonnel lasante, travayer Dove Centre, bann peer educators, lapolis, parmi lezot. Statistik i montre ki i annan en pti pe plis ki 400 adikt eroin lo Praslin. Aktyelman, i annan 64 adikt ki pe swiv progranm Methadone High Threshold, kot zot in ganny admit lo sant pour en semenn, apre swiv progranm detox pour en peryod 6 mwan, kot methadone i ganny donnen a doz feb e son doz i ogmante ofiramezir ki sa bann pasyan i kontinyen swiv tretman ziska tou i ganny stabilize. Letan i ti pe adres bann partisipan kot sa latelye en demi zournen, Sef Egzekitif APDAR, Beryl Naiken, ti dir ki sa servis pour bann adikt eroin lo Praslin pou anmenn bokou benefis a lonterm pour pei. It's a service that has harm reduction at heart, of which we are aiming to reach out to the people out there rather than they coming to us. Okay? And like it's been known, research has shown that the low threshold methadone program has had significant positive results in other countries where they've applied it, where it's linked to reduction of use of heroin, reduction of crimes related to use of heroin, and also other diseases such as hep C and HIV. So in the long run, it's been found to have positive results. Se bann peer educator ki pou al dan kominote pour edik, sansibiliz bann adikt lo sa nouvo progranm. Praslin menm La Digue zot pe vreman enterese, epi ler nou fer Mahé, lafason ki nou'n fer li, in anmas en bon pe marmay e success stories i la. E pandan sa 3 mwan, dernyen 3 mwan, depi ler nou'n lans sa progranm low threshold, nou'n remarke ki in redwir kantite vol dan kominote, lasante bann adikt in vin en pe bokou pli mye. Ki diferans i annan ant progranm Methadone High Threshold e Low Threshold, e ki bann prosedir pour zwenn sa progranm? High Threshold, bann kliyan ti bezwen al pas dan sa admisyon pour al detox zot eroin pour zot kapab konmans lo methadone. Me tandis ki Low Threshold li menm, li kliyan i vini, zot kanmenm zot pe servi eroin, nou teste zot lirin, atraver sa tes lirin ki nou pou konnen levidans zot pe servi eroin, e apre bann initial assessment ki nou fer, e bann history ki nou pran pour zot, zot lenformasyon ki zot donn nou, si nou vwar pour dir zot en kandida pour konmans dan sa progranm, otomatikman zot konmans lo zot progranm methadone the same day. Kanmenm zot rezilta lirin heroin pozitiv. Kandida ki kalifye pour al lo progranm Low Threshold pou ganny selman en doz ant 15 a 20 miligram methadone. Toudmenm, resers i montre ki annan en gran probabilite ki serten adikt ki al lo sa progranm methadone Low Threshold pou kontinyen pran eroin, me eski sa pa poz en danze pour zot lasante? Methadone is basically not a magic stick. It is only a stick until patient learn how to deal with other health issues that are usually comorbid, like infectious disease, social problems, homelessness, joblessness, problems with the crime, with prostitution. So methadone is not the main thing that should be discussed. Administrater Dove Center i dir ki menm si resours pa sifizan, zot pou demare avek sa progranm sa mwan menm. Nou pe planifye li by le 13 pour nou kapab konmans lans sa progranm, pour nou kapab annan en dokter la lo sant pour li kapab konmans screen bann pasyan, pour nou kapab anbark bann dimoun lo sa progranm. This is lafason ki nou pe eseye. Avek sa nouvo progranm methadone Low Threshold ki pe ganny entrodwir lo Praslin, APDAR pe ekspekte ki 200 pasyan i ava ganny tretman ver lafen sa lannen. Konsey Nasyonal pour Lazenes i selebre 15 an zot legzistans, sa ti avek en rankont ki ti fer yer kot lotel Eden Bleu. Ti osi annan en legzibisyon ki ti pe detay sa dernyen 15 an zot parkour. Pandan sa rankont, ti annan plizyer temwannyaz par bann ansyen manm sa Lasanble lo kontribisyon ki Lasanble Nasyonal Lazenes in anmenn dan zot lavi e osi pour lazenes Seselwa. Nou'n toultan ganny dir ki se nou lavenir, se nou ki bann dirizan pour demen. Me apremidi devan mwan, mon vwar en group zenn ki pandan 15 an, zot in ganny ankadre atraver en platform ki ozordi nou ti bann lazenes yer ki dirizan ozordi. Nisa Payet ti en manm SNYA pour 8enm ek 11enm group sa progranm. I dir ki sa leksperyans in ed li kapab evalye travay ki ganny fer pli byen. I annan kekfwa dan 8enm cohort, zis de mosyon ki mon kapab dir dan tou sa mosyon ki nou'n anmennen ki nou'n tann larepons. Me selman dan 11enm cohort, nou'n servi en lot stratezi, sirtou the fact ki nou ti annan bann zenn ki ti la avan parey mwan menm. So nou'n kapab servi en stratezi kot nou al pli pre minister, par egzanp, ti annan sa mosyon kot ti met ti son dan bis oubyen lalimyer pour bann dimoun ki pa tande. Alor sa in ganny reponn, sa ti en gran sikse pour nou akoz byensir nou'n ganny ekoute e apre tou sa cohort ki'n pase, sa ti en keksoz pli signifikan pour nou ki ti'n arive. Alors la ou war kot problenm i ete, sirtou bann defi lo kote minister kot nou pa ganny bokou zot sipor. E dimoun e menm zenn apre dekouraze, zot pran Lasanble Lazenes konman en platform ki pa tro serye, me i annan zenn ki annan lide lo sa platform e i annan zenn ki pare pour avanse. Me zis ki nou bezwen sa sipor. Sekreter prensipal pour Lazenes ek Sports, Fabian Palmy, Sef Egzekitif SNYC, Alvin Laurence, ek plizyer lezot envite, enkli bann ansyen manm SNYA e osi bann manm group 2018, ti la pour sa selebrasyon. Premye group ti etabli an 2003, e depi sa, toulezan, in annan plizyer zenn ki'n zwenn sa Lasanble, kot zot diskit lo bann diferan size ki afekte lasosyete. Mezeline Esther ti enn bann manm ki ti la sa letan. Se konmsi apre 15 an, ou realize ki dimoun out there, zot pa tro konpran konsep Lasanble Lazenes, zot pe pran li either politik oubyen zot pe dir sa bann manrmay i vin asize gaspiy letan. E kote osi mon problenm, kekfwa medya osi, kekfwa, mon pa konnen mwan, Departman Lazenes, oubyen kekfwa sa bann dimoun kot in anmenn sa mosyon, ki sa mosyon i focus lo zot, zot pa pe pran sa bann keksoz ase serye. Konpran? Akoz letan ou gete deor la, tou kou dimoun i dir ou zenn pa serye, zenn isi, zenn laba. E kantite mosyon la i annan la out there, ki apre 15 an, ki manrmay in anmennen, si ti'n ganny action lo la, ti pou fer en gran diferans dan lavi zenn ozordi, kekfwa keksoz ki nou pe war ozordi, i pa ti pou lo sa lanpler, bokou negativ, mon pe koz lo la, i pa ti pou lo sa lanpler parey nou pe war la. Lo son kote, kordinater Lasanble Nasyonal Lazenes, Janetta Ali, i dir ki SNYA i fer fas avek plizyer defi, parey mank finansman e lezot. Ou lopinyon pour ou menm, ki solisyon ou pou krwar i annan, sirtou lo sa defi kot zot pa war okenn repons lo bann mosyon ki ganny pase? Pour mwan, mon krwar bann minister, departman konsernen, i devret ganny en pti pe pli kler detay lo fonksyonnman Lasanble Lazenes, vin en pti pe pli pros avek nou, konpran nou plis, konn byen lo Lasanble Lazenes, e mon krwar si nou travay ansanm, sa ki neseser, travay ansanm, koumsa keksoz pou ganny rezoud. E mon krwar sa bann zenn i ava war solisyon pour bann mosyon ki zot anmenn devan. Ti osi annan en legzibisyon pour bann envite ki ti la. Sa legzibisyon i swiv parkour ki Lasanble Nasyonal Lazenes in fer pandan sa dernyen 15 an. Gran ganyan lotri Maz Million Win Larue i gard son promes pour ed bann dimoun ki dan bezwen. Enn parmi son bann donasyon i pour ed de zanfan dan zot tretman medikal aletranze. Nou annan gran, gran loner e leksitasyon pour nou entrodwir zot avek ganyan nou Star Prize, 2 milyon roupi. E sa se Msye Win Larue sorti Baie Lazare. Sete le 30 Zen ki lotri Maz Million ti fer Win Larue vin en milyoner avek en sonm 2 milyon roupi. Malgre ti en sirpriz pour li, i ti'n fini deside ki parti sa larzan i ti pou dedye pour ed bann ki dan bezwen. E se zisteman sa ki Win pe fer. Sa donasyon 50 000 roupi i ekspekte ed de zanfan ki byen bezwen swen medikal aletranze. Parey mwan mon abitye dir, pour mwan, sa larzan i Bondye ki'n donn mwan. Be mon pe fer li, mon pe fer sa larzan konman en par pour ed bann zenn, bann manrmay ki bezwen. Parey mon ti'n promet. Be pour mwan, mon kontan ozordi mon pe fer sa travay. E lagras Bondye, mon pou kontinyen fer li. Céline Padayachi, ki ti responsab pour kolekte sa donasyon pour ed sa de zanfan lo lapar son lorganizasyon saritab Brotherhood's Sovereign Supporters. Wayne Larry in donate nou pour sa de manrmay ki'n al operate, maladi leker. In donate nou 25 000 roupi sakenn. E toulede manrmay in ale bomaten. Prezan nou pou kit sa dan rezerv la. E menm zot toulede manrmay i okouran pour dir in ganny donasyon. E as soon as ki i bezwen okenn led laba kot in ale, e nou la pour anvoy li through labank. Nou pou fer transfer labank pour zot ganny sipor. Si zot pa bezwen, ler zot tournen osi, nou pou kontinyen monitor pour zot kapab ganny sa sipor. E sa sonm larzan in ganny anmase zis pour zot. I osi annan lezot dimoun ek lakonpannyen ki'n fer donasyon anver tretman medikal sa de zanfan. Win Larry, lo son kote, i dir ki i anvizaze kontinyen avek bann donasyon pour ed lezot ki dan bezwen. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.